Shapha madoda manqale ngezi zaseNigeria kuthiwa kusweleke ixhwele belichaphakile koosisi abathengisa ngemizimba kwisithile esithile kweziya zaseNigeria kuthiwa kuse-Anara igama lale area. Lo mfana bomba wena kuthiwa uxhaphakile lixhwele. Oh, lixhwele. Ya kuthiwa uxhaphakile phaya umane cela koosisi phofa kasaceli gqa uyathenga nokuthenga kwabasisi ii-condoms esezisebenzile. Ababuzi nokubuza bona xa kubuzwa into yoba lo mfana bezithatha zithini izinto bathi basijonga thina sisebhizinesini apha bawuzenza ntoni asizazi singangeni indawo. Uye wasweleka ke lo bhuti ebesebenzisa iinkonzo zabasisi kwaye khilikiqe emva koko kwayena qala bethe ngithixo for loo nto leyo. Kodwa ke kuthiwa amapolisa aseNigeria asaphanda. Ngathi nqa wena mhlambe kutheni unengxakana kanti susela phaa yonke laa nto le usetyenziwe samwe ulele nje wena endlini. Unzima kumanye amazwe ndiyakutshela. Is either uyayitolerate okanye uyayitolerate.